Sin, ne'e loos duni, Bainunda hanesan uluk ha'u temi beibeik ona, ninia produsaun tun daudaun ona, i agora to'o tempu ona, kompañia Santos ho ninia parseiru sira informa ona mai Ministériu, informa ona mai Autoridade Nasionál do Petróleu, katak sira entende ona hakarak atu hapara nia produsaun. I no mós sira propoin hela para que depois de ida-ne'e ita konsidera ba oin ne'e uza fasilidade ne'e oinsá, i sira-nia hanoin ne'e atu uza fasilidade ne'e ba projetu ida naran CCS, Carbon Capture and Storage. Ida-ne'e maka, parte ida-ne'e maka ami hanoin sei iha diferensa uitoan hela, ita hanoin hela katak para além de CCS, ita mós iha planu ida katak produsaun hotu, Bainunda nia produsaun para la'ós hotu, produsaun hotu, maibé komu rezerva ami identifika iha hela, Santos rasik mós indika katak nia rezerva sei iha hela. Entaun, ami hamutuk ho Timor Gap, ho parseirus balu-balu, inklui iha diskusaun mós ho Santos, atu haree took forma oinsá para que produsaun ida agora lori ba Austrália ne'e hapara tiha, para depois ita iha tinan rua, tinan tolu, tinan haat nia laran ne'e ita dezenvolve fali projetu seluk ida, ho pipa lori gás ne'e, gás balu ida iha Bainunda ne'e rasik, ho Chuditch nian, ho seluk-seluk ne'e, ita tau hamutuk ita lori mai parte norte. Ne'ebé, informasaun ida ita-boot sira halo rona ona ne'e, loos, katak produsaun para ona, maibé la'ós dehan rezerva hotu ona. Sin, kuandu para ona, kontratu kuandu hotu ona ne'e, obviamente, sira mós tenke para funsiona. Mas ha'u fiar katak Santos sei iha programas lubuk ida, ida produsaun mak para, maibé sira-nia atividade sira ema bolu dehan decommission, ne'e, desmantelamentu, balu tenke komesa daudaun ona. Fiar katak servisu-na'in balu iha ne'ebá bele kontinua kontribui ba iha prosesu de desmantelamentu ne'e. Mas se la iha liu, tenke ser ne'e entaun, para ita haree fali forma sira futuru ne'e, para dezenvolve kampu ne'e. Bainhira desmantela, ekipamentu ne'e ita lori ba ne'ebé? Iha programa lubuk ida, balu sei lori mai iha Tibar, depois maka moos tiha, balu lori ba fatin ida sira atu halo volume disposal. Analiza hotu ona, kompañia hamutuk ho Autoridade Nasionál halo ona investigasaun jurídika ona, halo ona jurídika ona, kona-ba sira prosesu desmantelamentu ne'e halo oinsá para que nia labele iha impaktu maka'as seguransa da safety. Primeiru klarifika, Austrália nunka suspende, ita, iha mós nunka ko'alia dehan Austrália, às vezes iha médias mosu tiha dehan ita suspende negosiasaun, ita nunka suspende, ita só dehan de'it katak Austrália rasik mós hatudu katak iha faze momentu sira halo eleisaun ne'e, sira husu para ita la, ita, buat balu-balu ita la la'o maka'as, negosiasaun balu-balu ita la'o ne'e hela, ita hein to'o sira hetan governasaun foun ida, sira-nia ministru kebetulan agora primeiru-ministru nafatin, sira-nia ministru ida ba petróleu nian, ba rekursus naturais nian, rekursus petróleu nian, mós nafatin, ministru negósius nafatin, ne'ebé iha ona kontaktus inisiais ho ita-nia ekipa sira para atu bele kontinua nafatin. Tuir planu, se bolu planu dezenvolvimentu, akordu planu dezenvolvimentu ne'e, hahú iha momentu kuandu kompañia deklara ona dehan hapara ona produsaun iha Bainunda. Maibé ne'e kan hahú, faze atividade ne'e komesa hahú, fizikamente sasán sira atu mobiliza, atu ne'e presiza tempu. Tanba atu lori, por ezemplu, atu lori FSO Liberdade ne'e, ne'e boot tebes. Ai boot ida ke durante ne'e, simu hela ita-nia kondensadu, katak líkidu sira iha prosesu ne'e, rai hela ne'ebá, antes tanke sira ne'e, foti hodi lori ba merkadu. Wahi boot ne'e, aban-bainrua tenke mate ada pesoa, lori mai ne'e, halo buat balu-balu, depois haruka ba ka, ba iha fali, ne'e dalam prosesu. I ne'e la'ós buat ida ohin, buat ne'e mós akontese kedas, ne'e mós presiza prosesu, presiza lori sira balu.